Tia Mizo sabzi me bai, saum bai koi. Etu ase bas tenga, bas tenga hua nai, bas. Aro etu ase moikhan koi saumbur. Yate moikhan gauri tel ekla, etu chest laga, etu rib laga tel bhal wala tu boil kuri kena, pakai kena, etu piche te, pakia piche te yate rakhibo. Etu jui bhal hoile 3 din te gun ulai. Etu pura sabji pakabo, moikhan Mizo dish. Moi etia etu khan masala khan ki ki dalia piche aro sabo. Etia sob dalise, etu pork fermented dalise, aro soda dalise, aro etu ki ki moi paka ase koile, etu Burma dhania plus etu bamboo koi na, etu ase. Enika hilai thakibo lage. Ena hilai thakile taste nohoi. Hilai thakile tai la pani ekdam buka type ahi jabo. Moikhan Mizo la sabji te tu etu ase main ekta tu, aro nohoile tu boil, fry, etu ase. Moikhan la dish, Mizo la dish, saumbai koi. Alak khan, ki ki alak alak bishi, tita guti, brinjal, etu yate brinjal thakile olop brinjal dalile aro bi taste aro hoi. Nahoile sim pata khan, etu khan bi dalile bi taste hoi. Hoile bi moi etu sim pata nakhai. Etu karne Burma dhania dalise. Ekdam pani bi. Wah, girai dise go. Tasty, tasty, yummy, yummy hobo dei.